Masa in ah lungdam masa hi, siapa in ah ama hun hong khin ahih manin ah Bible study, kei zong lungdam tak kipakna sang pah suak ing cih tua hong gen nuam ing. In ah US bel i mel hoih loh nading om lopi mate, sa bekbek kine mawk ahih ciang a, i hoih kei le bel ei a kisam hi ding mawk ahih ciang a maw. In ah lungdam mahmah hi. In nate Topa in ah tampi tak in thuk kik hen. Tuni Bible study in ah Paunak 30na a vekin ah en kei ni in ah, tua sungah a thupi pawlkhat, Proverbs chapter 30 mate, Paunak 30 lem ni in ah. Paunak a lian 30, a neu 2na sim masa ni. Lai Siangtho, Paunak a lian 30, a neu 2na. Ka hai lua a, mihing kei hi, mihing bangin ngaihsut siamna ka nei kei hi. A kipatna zong khauh pai khol kei mate. Ka hai lua, hih pawt mawk ahih ciang a, hih Paunak laibu pen wisdom book kici in ah, pilna bu ci in ah, a lait pan ah na gen hi. Lait pan ah a gen nopna ah mihing hi napi hangin ah mihing lungsim pua lo a ci nopna hi ve. Tua ciang tuni in ah i gen nop pen a bulphuh uh in ah dinmun mate. Mi pen dinmun ciat kinei hi. Ka phawk khat, koi tak a hiam khat ka paina khat ah man kizaih ding ci in ah, siapa le sianu kikal ah kidingsak ahih ciang ken nuamsa lo a pa mah kikhin phei hi. Tua pen kei dinmun hi lo ahi ve. Ahi na le, siapa le sianu kikal khawng ding cih pen senpi khol lo. Tua ciang man i kizaih ciang zong pasalte pen taklam ah kiding hi lo hia. Veilam khawng ding mawk leng i dinmun man lo ahih ciang min hong muhna khat tuam pah ding hi leuleu pai ve. Tua dan mah i dinmun, Pasian in ah koi lian tu sungah i pumpi pen department tampi tak om, ama mun ciat ah om e. I mit khawng pen i tal khawng om ve vang mawk le hong senpi lo ding mate. Tua ciang ama mun tek om tak ciang a senpi e ve. Kei bang ka sam tawm pian ahih ciang a, ahi lam tawm ahih ciang senpi pha lo e. Na tam lo e, ka sel pahpah pian pun i sel ang la dawk veve mawk ahih ciang a, i dinmun mate. Tua ciang innkuan sung khempeuh, na khempeuh i dinmun. Ahi zong hih lai mun ah i et takte, ka hai lua a cih tak ciang pil a kisa mahmah mi tampi tak na om dan hi tuam mawk ahi ve. Mihing pen pil i kisak laisia pen a kipil lo dan na hi mawk ahi. Mate, Mate a lian 5na sungah, mingla kupa ci thupha nam kua ci in ah, tua sungah sim suksuk leng kha lamah thanem a kisate pen thupha ngah mi hi ci. Thahat i kisak laisia a hat lo dan hi hang. Pil i kisak laisia a pil lo hi hang. Hau i kisak laisia a hau lo hi hang. A hau tata cil mahmah in a hau lo dan a om lel hi. Mate. Ei hau lo tata pen hau dan a om mawk hi ciang a, senpi lo zaw e ve, kineih khem tawh kibang e maw. Tua ciang hih lai mun ah sim suksuk le hang, a neu 7na pai suk le hang bang kimu hiam cih leh, a neu 7na sim khawm ni leh. Hi, ei lai tu bel kilamdang pian in ah, a Mang lai ah, "The two things have I request of thee, deny me them not before I die." Mate, ka sih ma-in ah Topa aw, hong nial ken, kong thumna hong dawng hong zan a ci. Mate, i nuntakna ah zong i lunggulh om e, ka nuntak lai tua ci nuam ing cih khawng dan e maw, i nuntakna ah tampi tak i lunggulhnate om e, Topa tua ciang bek hong semsak in cihte pawl dan e. I tupna, i lungsim, i ngaihsutnate khempeuh ah zong maw. Tua ciang sim suksuk le hang 11na ah, khatvei sim lai ni leh, a vekin ah 11na. In, min a daisak, a nute a phat lo mi pawlkhat om hi. Hih lai munah khang mate, a nu a pa a zahtak lo khang nam khat om hi ci ve. A nu a pa a zahtak lo khang nam khat om hi. Ci-in a neu 12na sim ni leh, amaute in nin mahmah hi napi-in, amau muhna ah siang a kisa mahmah mi pawlkhat om hi. 11na ah a nu a pa a zahtak lo khang. Nihna ah amaute nin mahmah hi napi-in ah, bang hia, nin, mi muhna ah mate, a sia mahmah pawlkhat. Mi pawlkhatte pen a kineih khem. Ahihna banga nungta lo cih nopna hi ve. A khang, a khang a, tun i pu i pate na gen tak ciang, aw, a pu a pa khang a tua ci ven cih om ahi ve. Mate. Hih lai mun ah khatna khang, a nu le pa zahtak lo, a samsiat khang maw. Nihna ah amau le amau man a kisa. A khang a om ahi ve mi pawlkhat zong. Amau a man pen dan a kisa khang pawlkhat om e maw. Tua ciang 13na sim leuleu ni leh. Mihoih pha mahmah in a ngaihsun a khialsak mahmah mi pawlkhat om hi. Hih lai mihoih pha mahmah in a kingaihsun, a kikhialsak mahmah mi pawlkhat om hi ci. Pawlkhatte leuleu tak ciang amau hoih a kisa mahmah. Mihing bel i pian limlimah eimah hoih kisa pen sam mi ve maw te. Ei sang a hoih zaw leitungah om lo maw. Tua dan mah inah mi a thusim ngiat lo, mi pen a hoih a a mu lo a khang om hi ci. Tuna khang thum bang hi ta maw. Tua khit ciangah 14na sim ni leh, a ha uh namsau tawh a kibang, gamsung mizawngte a netum, mi cimawhte a liaktum mi pawlkhat om hi. Hih lai munah a ha uh namsau tawh a kibang, gamsung mi cimawhte a netum, a liaktum. Mi hoihna khat zong gen lo cihna hi. Siatna bekbek tawh a kidim khang om hi cinah, hih Paunak Lai sung a gen dinmun. Den cian a tawpna lam pai nin, i dinmun bang hiam cih kiphawk ding cih tua khat ka lunggulhna maw. Tua khit cianah Kansuk 2na a neu 18na sim ni. Lo, a lamdang mahmah thu thum om a, li hi zaw ei, mate. Hih lai Laipa na zong lamdang a sak mahmah. Ka ngaihsutsut leh thum, thum ka sak leh, hi kei ei, li na hi zaw ei cin maw. Tuate bang hiam cih leh a nuai a simsuk ni leh. Vana a leng suang tungah gul a pai theihna zia, tuipi tungah tembaw a pai theihna zia le nungak tangval a kingaih zia ci maw. Hih lai munah vana leng vasate a len theih zia. Tulaitak US te B-2 cih vanleng bang pen muvanlai dana a bawl phial a gen ahi ve. Lamdang mahmah, gik mahmah, a eng leng zo cih khong mah. Tuate lamdang sa ing. Tua cianah suang tungah gulpi a pai. A khap kimu lo muak ding ahi ciang maw. Suang tungah pai thei lamdang sa ing ci. Tua khit ciang lawm kingai cih khong pen lamdang hi lo hial maw te. Kuama theih ngei, pau zong kithei lo, mite kingai thei lel maw kai ve. Hi Solomon zong zi hau mah, aman zong lamdang sa lai veve dan. A tultul nei pan zong lamdang sa lai maw kai, ei zong lamdang sa ding ei ve. Pawlkhatte, mate, khat zong kiho thei bek lo. I kiho theih loh hang i tha khat om lel hi. Ei mit khawng pen na zang mahmah le mi tampi tak paih let bang phawk ka hiam cih leh Topa suang vak laitakin ah tua kum 12 mate siluang natna nei in ah Topa Jesu khoih leng dam ding hi. Mi hi zah taka tam a dam het lo khat in ah mi kawma phu in ah va khoih pen Topa Jesu in thei lian maw kai ve. Ai na, tua ciangin ah, Pa Kap tawh gen, ka ziahziah lel vo ci-in ah ka phawk khak. Lai Siangtho sungah Abba Father cih, Abba cih pen naupang pau thei cilte in ah pa a cihna hi ci. A tanpi lo e maw. I tate hong pa a cih hang a tanpi lo hang khum kisa mahmah lo zia le mate. A lai sai siam tak e, hong sam thei ta hai kici mawk e. Pawlkhat a nute, nu ci thei lo cia lungkim lo pong mawk ai. Nu ci o ci tete, ci sak tuan lo e maw. Ai, tua ciangah i tanpi lo hangah pa i cih kammal pen i pa ding, vantungah i pa ding, lungdam huai mahmah, khum ngaungau hi ci. La sungah bang ci a, ka sak theih loh la zong Topan zaknopsa hi. Mate, Nu Khawm in langsa in ah siam man hi lo. Pasian i siamnate hong kal le bel, no bel na pa zong kei bel pa khol kei ning in ah. Ena, ahi zong Pasian i siamna hong kal lo ah, i lungsim hong kal hi cih pen hih lai munah kimu thei hi. Lamdang a sak nam thum. Tua khit ciang a neu 23na sim ni leh. A muhdah huai numei khat. Sorry, sorry. 21na sim ni. Leitung mi khempeuh in a thuak zawh loh thu thum, thu li om a ci maw. Dina lamdang a sak pen nam thum, tua ai, thum kina li hi ci maw. Tua hi tak leitung mite in a thuak zawh loh thu thum, thu thum hi lo li hi ci ve. Bang teng hiam, khatna ah, 23na, 22na sim ni leh, sila khat kumpi a suah ciang, mihai khat in a duh bangbang a nek zawh ciang, mate. Mite thuak zawh loh, sila khat kumpi a suak ciang. Sila hi mawk kai ciang kumpi suah ciang baih lo ding ai ve mate. Sila khat pen ama dinmun thei nawn lo in ah, mite in thuak zo lo ve. Tua pen mi khempeuh a thuak lah ci. Tua ciang ah mihai khat in a duh bangbang a nek zawh ciang. Mihai cihnopna ei zong tuat lehang, i duh bangbang i nek zawh ciang mi khawng ki-awlmawh lo pian thei hi. Mate, tua zong pen mite thuak haksa hi ve. Kei bang ka phawk khat, no zong thei sam lo ciang a lawmte tawh an nek khawng kisam leh, no zong hong samte in ah bang dong hiam ci, Sia Tuang, na nek thei lom hia ci. Ken bel ne thei ta leng, ne thei ta kei a vek a ne thei ci lel kai ve. Ai ka lawmpa khat pen buang a san hi lo ciang aman, amah tawh kithuah leng, Tua na cih den pen nawngkai mahmah hi ci. Aman bawngsa ne thei lo hi ciang maw. Ai na le, en pen i nek theih gen lo le ciang a. Tua dan mah hi lai, mihai cih tak ciang hai pah cihna lo. A duhduh, a deihdeih, a ne zo mipa khat in mi awlmawh lo cihna hi ve. Mate, ken tua ka cih tak ciangin ah ka lawmpa na khansang mahmah hi. Gentehna inntekte in ah hong dot takte ken a veka ne thei cih ciang kei pen amah sang maipha ngah zaw tawh kibang e. Amah pen bawngsa ne thei lo, ai kei leh tua ne thei lo a cih tak ciang a mi muhna ah mi neu muh pah, ai kei leh i muh dan tuam pah cihte pawl dan e maw. Hih lai munah a thuak hak mahmah, nam thum, ei kei nam li maw. Tua khit ciangin a banah sim lai ni leh. A muh theihna huai numei khat in pasal a neih ciang, nasem numeino in a tonu za a suan ciang. A muh theihna huai numei khat in pasal a neih ciang ci. Numei gina lo khawng khat pasal nei leh kilungdampih lo zaw pong mawk in a, mat a muh theihna huai. Ai kei leh a gina lo khat in neih ciang amah pen hong nawngkai pian pah cih khawng e maw. Tua ciangin a numei nasem khat a tonu za a luah ciang, khat veivei i nuntakna kithei lo ih ciang a, tua i khen takte mihing pen senpi lo ve. Ko bang naupang kem kaih ciang uh a, naupang nu le pa om lote bang pen mo a kibang veve i piak pen amau a gol zawk kei leh a kikim lian pen amau a kikim a mu lo hi ci ve. Amau mun amau golsak lo zang amah a neu muhte pawl dan e maw. Tua dan mah i nuntakna ah i senpi le i senpi loh lai bangah om lo ding a kiniamkhiat zaw ding dan hi ve. I pongmanna i om le min a kisak a ngu ding e. Kiniamkhiat zaw le hang min hong muh ngei dan a ngu ding. Tun lo khualam khawng na ciau cian a lai se. Aksa khawng duh nawn kha ngei ci leu cin a lai America ten tak ciang kisak tak eng kici ding ai ve. Na duh kei lim mahmah ci pong ding a, sikeu khat na ziau ding man ziau le lai ve. Ai na le, na tai pah phial uh zong. Tua ciang mi na hong mu thei pan ding ai ve. A lai aksa khawng bel na cih mawk uh le bel. Lawmte nong simmawh mahmah ta ding ai ve. Tua ciang hih lai munah i dinmun. Tua khit ciang a banah sim lai ni leh, a neu mahmah. Amah ganhing nam li leitungah om a, ahi zongin a pil penpente ahi hi. I gen nop pen hih lai mun a neu mahmah ganhing nam li. I dinmun khat veivei i omdan ei kithei lo i hih cianga, i kitheih loh takteh Pasian bang tawh genteh hiam cih leh ganhing tawh genteh mawk hi. Mate. Paunak a lian 6 a neu 6na sim le cin, mihaipa aw, miksi kiangah va pai inla pilna sin in ci ta ngial hi. Go to the ant and learn from them. Zumhuai mahmah lo dia mate. I miksi neu mahmah khat tawh pilna sin ding cih bang koi ci mawk ding maw. Tua tawh kisai a banah 25na sim ni leh. Miksi pen sungin a nek ding uh kholkhol hi. Miksi pen a hat lo ganhing hi. Khuakhal hun in ah, amate tuk ciang a nek ding khuakhal an khol hi ci ve. I nuntakna ah tuni in ah i dinmun i kikhual hiam, tua hi phot ai ve. Kikhualna i neih kei leh miksi a kiban lo dan ai ve. Pil i kisak mahmah hang maw. Tuni a gen nop pen dinmun hi. Ka dinmun ah kikhualna ka nei hiam? Mailam nuntak nading, nunglam a kong gen i vision pen America ciang bek tawh khawlsak lo a, i tate a dinga vision i kikhual hiam? I tum hiam? I gel hiam? Miksi pen hat het lo. A hat loh hang ama dinmun bang hi a, ama dinmun thei ai ve. Tuk ciang tui pek zo lo ding hi mawk ai ve miksi pen ai na le. Tuk ciang tui pek zo lo ding, an zong zo lo ding hi mawk ai cianga, tuk cianga ka nek ding ka khol kei leh piang ken ci. Ci-in ah amah pen a neu mahmah hangin ah a kikhual ganhing nam khat hi ci-in ah kimu thei hi. Tua hi mah bang ei zong ei nuntakna kithei pen hi ve. Kithei pen mailam nuntakna bang cidam lo khat in ah sawtvei ka nuntak theih nading in ah ci, i nek le dawn kidawm pah ding cihte pawl dan e maw. Tua hi manin ah miksi in ah a hat loh lam a man thei, a siam loh lam a man thei. Tua hi ciah amah pen tuk ciangah a nek dingah kikhualkhol hi. A nek mahmah ganhing khat ahi a in ah ci-in ah hih lai munah kimu thei. A banah sim ni leh 26. Galvang. Hih ngalvang i cih pen bilpi tawh a minam, bilpi tawh a nam kibang hi ci ve. Amah pen hat vet lo. Feeble ci-in ah a khauh zong a khauh lo ahi ve. Ganhing khempeuh in ah simmawh, a cih, simmawh dan hi tuak ahi ve. A zawh a nei lo. Khualam khawnga pawlkhatte zawh nei lo, kihtat nei lo cihte pawl dan. Tuate bel takan dah hi na maw. Hih ngalvang i cihte zong pen zawh nei lo. A Manglai-a feeble, weak ci ngiat hi. A thanem, Tua ciangah a khuk khawng a khauh lo mate. Tua ahih man amau dinmun thei ahih cianga buk koi a bawl ei a, singdawna dang bawl lo ai ve. Mate. Koi a bawl, a muanhuai mahmah suang kahawm sungah bawl hi ci mawk ai ve. Tua hi ciah Pasian in ei zong a muanhuai mahmah gam nuam ah hong tengsan a, tua i buk bawlna koi hi leitung zong muanhuai tuan lo. Mate, chairman pa gen dam leitung kisia, ahi zong Pasian in ei mihingte bukna koi tak ci a, Topa Jesu. Mate, our rocks, our refuge, i bukna suangpi Jesu hi. Nang le nang tuni-in ah kithei ding hi teh. A hat lopi a hat na kinei leh senpi khol lo ding ai ve. Ai na le, i dinmun i kitheih ding thupi hi cih pen hih lai munah hih ngalvangte pen a thanem ngiat, a hat lo, ahi zongin ah amau a dinmun theih manin ah suang kahawm sungah a buk a bawl takteh mite in, midangte in zong a baihno takin ah a nuntakna laksak zo lo hi cih pen kimu thei hi. Lante 148 ah mualsangte pen sathakte ading hi a ci. Suangtumte pen ngalvangte bukna hi ci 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 a di. Suangtum, amau tua sungah buai ciangah kuaman a nuntaknate uh sukhe zo lo. Tua ciang a banah a thumna sim ni leh, kauphete in thei uh hi. Kauphete kumpi nei lo napi-in a kituak diamdiamin hontat thei uh hi ci mate. Hih lai munah khat veivei, Joel a lian 2:25 sung bang na ci, Pasian galkap honpite ci ve kauphete pen. Hih kauphete zong pen amau a thanem nam khat, ahi hang amau a kipum khat hi mawk kai ve. Tua ciang i dinmun en ding e, kauphete i ban zo hiam? Maw, i tangpek hiam cih nopna hi mawk kai ve. Pawlkhatte pen tangpek nuam kei, Topa Jesu in bang ci a, tuang sungah om lote pen gia hi ci mawk kai ve. Tu hi lo hi ci ve. A huang sungah omte bek a gen nopna. Hih kauphete, hih lai-at pan a gen nopna a bulpi pen bang hiam cih leh na dinmun kithei in. No mihing hi napi-in a kipumkhat thei lo a cih nopna hi ve. Pasian bawlsa mihing hi napi-in a kipumkhat thei lo. Ahi hang kauphe ganhing kumpi zong nei kei e. Ahi hang a lomlom in leng hi ci. Kituak hi ci. Tuni-in ah ute naute i nuntakna ah mi tawh i kipawl theih kei leh kauphe kibang lo dan hi ziau le lai ve. Isaiah sungah gante in ah a neipa thei, late in ah a topa an piakna thei. Ahi hang ka mite in ah ka zun ka puah, ka mite in ah kei hong thei lo banah hong langpan hi ci mawk kai ve. Tuni-in ah i dinmun en ding hiam, kauphete i bang zo hiam? I unau sungah, i pawlpi sungah i kipumkhat nuam hiam? Ahih kei leh i tangpek hiam ci-in ah hih kauphe tung panin ah khatvei i lungngaih ding. A tawpna sim ni leh, i nikte khut sungah tawizawh ganhing hi lel napi-in kumpi inn sungah teng zo uh hi. Hih lai mun ei pau ah i nik ci-in ah a mang lai-in ah bel i nik na ci khol kei in ah, 28na maw? The spider ci maw? Hih mom a thu dan ah mom ci ve. Mom pen bang tawh na genteh hiam cih leh resistant, amau lungkia lo. Mom khawng om takteh mom khawng suksiaksa leh a nih ciang lam kik ziau le lai ve. A lungkia lo a kigenteh ai ve. Ei mihingte pen lungkia pahpah mite, mom pen lungkia dek lo. Lakkhiatsak ve aw, a zing ciang na hih ziau le, a den ciang na hih ziau le lai ve. A buk lam kikkik cih nopna ai ve. Mom i ban zo hia leh, ei bel khatvei i tupna ngah kei leng, Topa bang ci hiam, Topa bang mawhsak kei mawte. Adam dan a nong piak numei a tungah lungdam mahmah na pia sawn a ciangah Topa bang mawhsak kik kei ve. Amah nong pia hih ciangah ni kha ing ci pong mawk kei maw. Tuni-in ah hih lai munah mom, mate, spider web na laksak hang lungkia tuan lo hi, lam kik teitei hi. Tua leh tuni i dinmun e leh a lungkia pahpah mi i hi hiam? Lai Siangtho sungah a lungkia pahpahte pen mi hi lo hi ci leuleu hi. Lungkiatna pen bel Pasian in na ciamteh, mi a na ciamteh lo ai ve. Tun America i tun khawng i pai ma khawng lungkiat ding tuat pong mawk leng Malaysia kitam lai dih ven mawte. Ei, lungkia lo a kihanciam kipai teitei nasep khawng. Ai na le i pai teiteina pen ei hatna zong hi khol lo, Pasian hong kithuahpihna hi. Tua ahih man tuni-in ah i dinmun phawk ni. A tawpna ah Mate a lian 12 a neu 30na hong sim pak ding. A mang lan khat beng sim. Mate a lian 12 neu 30. He that is not with me is against me, ci ve. Kei tawh hong om lote in ah kei hong langpang hi, ci ve maw. Tua khit ciangin, he that gather not me with me scatter abroad. Hong kaikhopsak lo mite pen a thehthang mi hi, ci. Tuni-in ah i nuntakna en ding, Topa Jesu in ah Ei lai-ah bang ci hiam cih leh, kei hong pawlpih lo peuhmah keima lang hi uh a, kei hong kaihkhoppih lo peuhmah a thehthang ahi uh hi ci. I dinmun en ding hi hang tuni-in ah. Khazih sungah ka dinmun pen Pasian a pawlpih lo pa maw, ahih kei leh mi a kitawngsak pa, mate, a kilemsak lo pa maw? Kuamah dot kul lo ahi ve. Kei pen mi a kilemsak maw, ahih kei leh a kitawngsak? Tamzaw pen mi kilemsak khol lo hi ve. I neu lai khawngah Peter le John mah, Peter nang John kihta lo ci hi maw, ci pong mawk hi ve, en a le. Tua dan mah khat le khat kihehsak pong mawk hi ve. Mate a lian 5-na sungah zong, "Blessed is the man, peacemaker," mate. Kilemna a bawl mi pen thupha ngah mi hi ci ve. The peacemaker, the blessed man maw. Kilemna a bawl mipa pen thupha ngah mi hi ci. Tuni-in ah i gen nop hih Paunak 30-na ah i dinmun tuni-in ah bang ahi hiam? I dinmun i kithei hiam? Tua hi leh tuni-in ah kei pen mi a kikhenkham, ahih kei leh a kitawngsak mipa maw, ahih kei leh a kilemsak mipa ci lungngai ding hi hang. A kithehthangsak mipa ahih leh Pasian bang ci a, kei hong langpang hi ci. Mi na kilemsak kei leh, na kitotsak leh, nang pen Pasian a langpang hi teh. Ang Pasian hong deihna, hong bawlna pen a langpang ding hi lo a, Pasian tawh kipawl ngiat ding, a kilemsak ding mi. Tulaitak, leitung bup pen ei mi diakdiak bang sungah pen kithehthangna tampi tak om ahi ve. Kipumkhat thei lo, kauphe kibang zo lo. Tuate thang lai, mate, tuate koih mai ni. Ahi zong tuni-in nang dinmun, kei dinmun lungngai kik ni. Tuni-in ah, Mate a lian 22, a neu 30-na, kei hong pawlpih lo peuhmah keima lang hi uh hi. Mate, keima lang mang against, kei hong lehdo hi a cihna. Kei hong lehdo ngiat, hong pawlpih lo limlim. Tapidaw sung a kilemsak nuam lo limlim pen kei hong langpang against ngiat hi ci maw. Kei hong kaihkhoppih lo peuhmah, kilem nading a vaihawm lo, pawlpi sungah, inn sungah, i vengah kilem nading a vaihawm lo peuhmah pen a thehthang mi hi ci. Tua leh tuni-in i dinmun, ei pen a kilemsak maw, ahih kei leh a kitawngsak? Pasian in a kilemsak ding hong bawl hi lo a, sorry, a kitawngsak ding hong bawl hi lo a, a kilemsak ding hong bawl ahih lamte phawk lehang, leitungah Pasian kauphe zong bang kik teng ci nawn lo ding ahi ve. Mate, Mate lian 6-na sungah, van a leng vasa 10 sang noh thupi zo teh a ci. Pasian thupi mah bang bawl, ahi mah bangin ah tuni-in ah i dinmun kiphawk a, kei pen a thehthang hi keng in ah, a kilemsak, a kaikhawm Pasian tanu tapa suak nuam ing ci a hanciam ngiat a, Pasian maipha zong thei dingin ah Topa'n thupha hong pia hen. Nakpi takin ah lungdam ei leh.